Amasapen in chu young generation ho a dinga sei ding, ipi ham thil, amasapen in, chu kasei masang chun, example khat pe inge katin. Simeon, please, naha pao jep ding ham. Okay, okay. No, is a thing. Example khat amasapen in, thil dang kasei masang in pe inge katin, ina het soh kei diu hin, Huda Beauty neinu, Huda Kattan tu na. Ama khu i a story kana ve in, tua khu i vet ahile, a background, old days a old memories ho, ahilou ahile, ahung kipat dan ho koima chan helou in direct in Huda Beauty ka ngaisang e ti jong tamtah um mai thei chu. Ahivang, kei khun ka ngaisang na khu ama personality toh ahung khantou dan khu ka ngaisang mama jing ahi in. Huda Beauty neinu Huda Kattan khu ama khu i, ipi ham, dollar thomcha khat a hung kipan ahi in. Mun khat a company ham khat a na atong in, hiche company a chun fire ahin bol uvin, ama hi makeup lang a hin passionate ahi in. Makeup lang hi alung alut in ahivang in sum anei poi in. Hiche sum anei lou laitah chun a unu hin ijat dollar ham khat hi ahol peh in. Hiche a kon chun i fake lashes na mitmul tu thu ho hi, hiche ho hi ahin launch masapen in. Chule hiche a launch ho chu YouTube a hin vlog abol jin, small, short video ho vel ahilou a le, Instagram ho a hin reels ho hi titi ho hi abol jin na. Hiche a kon a hi ol ol a hung khangtou a tua hi richest makeup artist ahi tan, ama hi world a dinga na Huda Beauty neinu hi. Hijeh hin ama hi ahung kipat dan toh, mi bang chan cha khat a, ipi ham dollar thomcha khat a hung kipat a, tua world a dinga richest ahi thei ahile, eihon jong ibol thei u chu la, eihon jong ipi dia ibol mo diu. Chuchu ahi in. Chuchu ahile, example a kahin pe in. Tu khang a hi, i vet ahile, kei jong chu chapang kahi in, ka lengpi ho ti tange, ka generation changthonpi ho a dinga, thil tamtah seinom kanei in, ahivangin, ipi ham, kei a dinga jong chu, ipi ham, experience lou khat kasei ding chu, hithei lou ahi in. Experience isei ahile, experience a kona chu min jong a learn thei ahi in. Experience lou kasei a, kithipsah dehduh a, hiti ti kasei sanga chu, experience khat le ni a kona thil i kasei joh chu, phachom kasa joh in. Tu khang hi i vet ahile kasei dingin, ipi ham, ka lengpi ho, ka generation changkhompi ho hi i vet ahile, nu le pa thusei ngailou, ahilou ahile, toh ding tham ding helou, mi a kona kidepend, mi money a kidepend, ahilou ahile, potdoh le, vadoh le, insunga thu ngailou, i toh ding tham ding helou, nu le pa kona bouseh kidepend hi, mi tamtah aumin, hichu hi i vet ahile, pohnat um mama jing ahi na, ajeh chu, amaho insung tahtah chu specific a kisei lou ahi na. Itobang insung ho chu, hitia leng ho chacha chu i vet ahile, insung genthei chacha, anu le pa jong, ipi ham bazar a, ipi ham thil neo chacha joh a, ipi ham kitoudel, thinglhang natong ngen ho ahi in. Hichu chu, amaho tobang ho ti tange, amaho tobang ho ti tange. Toh ding tham ding helou a na um sang u chun, nanu napa lekha nasim lou ahile, nanu le napa kithopi in lang, nanu le napa bol lal khat chu bol u in lang, ahilou ahile, mun khat a natohna ding, thil neo chacha hi jing jongle, lha khat a 4000, 5000 cha earn na ding hi jongle, hol in lang earn tang. Ipi ti nanu le napa jong kipah in tin, chule nang na own a, hichea kona chu nahung ki build up thei ding ahi. Chule hiche kasei masang chun, thil khat gasei leng, eiho eimite mong mong hi kineosah hi ibol nom pouvin na. Kineosah kiti hi ijou be pouvin. Mi Kolte, Kol gam a ana kiha um tho hijeh chun Kolte ho ivet na hile, lampi pam dou a, tolom lou vang kati pon na. Lampi pam a ipi ham, momo stall ti tange, momo stall neocha jinga jong min income a chea kona jong studies, library ho a join uva, tuchun, atoh uva hile jan le momos ho bang abol uva, metro station kom lah ho abol uva hile, amaho le amaho jong insunga khalou a, nu le pa tong khalou a, amaho le amaho kivah ahitai, self tabang ahitan, nu le pa tong khalou a. Hitabang ho chu eihon jong ibol thei hin, tu di hin, gasei be leng, Gal hung kipat a kon hin i gamsung hi khangtou mama jingin, ipi ham, nidang a ana um kha behseh lou. Tua gasei dingin, street food ho ahin, sorry. Street food ho ahin, street food ho jong thupi mama jingin chunglang hile, nuilang hile, mi dukan mai ho jana night market umlou ahi jeh chun bazar lah ho dunga jong, ipi ham momo stall ho ahilou a le momos kiu kati poi, et cetera na, dei dei, bol thei ahin. Hichu neocha cha ga bol a jong, bol di toh di tham di nahet lou sang chun, hichu chu ga bol in nang hile chun, naloi napai a khat in jong, namai changin sei hile, namai changin sei hih jongle, nanga kona jong kitilkhouna silent tah a nei thei ahin. Hichu chu hilouvin, eiho hi, inu le pa a kona bou kidepend, ipi ham, inu le pan ahol angah jing le, neh lou jing kiti tabang khat tabang ahin, mu avava ti ho hi, itam behseh uvin. Chule, ka line makeup artist ahi jeh chun, ka line langa ahung lut ta di le, tu gal hung um jou a kon hin, makeup langa jong hin, i khangtou mama jing uvin, ka pahcha soh kei in na makeup hung lunglut ho jouse hi ajeh chu, kei vang chu numei kahi lou jeh in, ipi ham makeup ka ngaisang vang chun kei a dingin apoimo behseh kasa poi. Numei a ding dih dih hin apoimo na dan dan chu, i ga vet thei ahin, bazar ahilou a le, numei chu tam ahin na, seilou in jong kihe jingin, kin khat nache di ham, naloi napai khat toh na mei mei a jong chu, i makeup, lipstick beh nakinu lou ahile, napotdoh lou ahin, chutabang chu ahin, nangma self naki makeup theina ding beh nahetna jong chu, basic beh nahetna jong chu, silou ahin na, tuin i gam u i akhantou dan dan chu, ipi ham, gamdang a gache a sum alakh alakh gasena chule, accommodation ho ahilou le, hotel, food, ipi ipi jat jat a sum lakh lakh gasen sangin, eiho gam a jong, ipi ham, naicha cha training center ho jong aum in, chule salon ho in jong, training ho jong akipe in, hichu hi, ka chankhompi ho, ka fellow chankhompi ho, toh ding tham ding neilou a mo um ho a dinga kahin sei ding ahin. Chu chun, makeup nalunglut uva ahile, ipi ham, gamdang gache a, thil tamtah tah lou sasa, sum tamtah sena, zero nahi sanga chu, thipchan in Lamka a jong, Churachandpur a jong hin aum in na, institution hoitah tah aum in, hichu hi join in lang, chule, na training nabol chai teng le chun, ipi ham, i salon khel khel a tua jong earning bol thei. Tua um ngai ngal hi, ipi ham, freelance a jong natoh a, chule nangma own a, na in neocha, u ngai hi kapahcha in a in kom neocha khat a hi, ipi ham room akisem a chulai hi training ho jong abol ahi na. Hichu tabang a hi in khel khel kati poi, any place a nabol thei hi. Chu nakihon a thil neocha a kona, eiho hi neocha a kipat a sangtah gei hi, ache ding dol tah ahi. Eiho chu sangtah a kipat ding, khilhah ding ti ho hi alhangpi a i thought chu hin, i mind u hin na. Hijeh a chu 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 ha gel lou ding, thil, ipi ham, i mo um um a, i mo va va a, time waste ha bol sanga chu, lekha seh seh jong mihem tulai a koimacha success talou ahi. Lekha nasim sim a, na degree bouseh nakikoi a, imacha nahi lou sanga chu, thipchet in professional line ho khat a che in lang, ipi ham, professional line khat a che in lang, hoitah in chepi le chun, hichea kona chu nahinkho nakisem thei ding ahi ti chu achaina kahin sei ahi.